Ministry of Home Affairs Government of India Shaklaikha Bharatni Kurung Haste mock drill Khwlainai bagai shakno kateri mannani bagai Bharate Pakistani kacharo war eba choba angkha hinke bwskangni 7 tarik May ni simi Bharat hakotoni kurung thayo chengjak sinai o mock drill bwskangni salo kaisa kotor choba anglai mano Bharate Pakistani bisingo Bharat tabuk Pakistan bai grak khlai choba khlainani bagai yapre ramjakta singmung aboni bagai no Bharat hakotorni kurung hasteo mock drill khlainani bagai shaklaikha Ministry of Home Affairs Kendro hapang 7 tarik May ni simi khlaijak sinai o mock drill Pehelgamo terrorist rok tongkosong lukurokni sakao choprop kha tei borok silaigogui botharka abni yagulono tabuk kendro hapangtei Bharat hakotor yaprei nanani wansukjak mock drill khlaimani bisingtei no tongkosong lukurokno phurungjaknai sawimani jaknai Pakistan bai attack khlaijak hangke Tamo khlaithai tei civilian rokno bahaino ti o mock drill khlairi jaknai haini bagino o mock drill hinei saikhanarika advance no mock drill khlaimani bisingtei phurungjaknai dal bidal samungrok bahai khlai Pakistan rok India no attack khaika hingke saksakno katewiman mock drill ni bisingtei poilawono tongnai mock drill ni bisingo civilian rok air siren ni bisingtei no borok khorang khnawi daktino thiti khlai tongnai ni bagi tiar angui tei civilian bai student rokno bar jari jak kha lukurokno kaham khlai sawimani nani war eba choba angkha hingke bahai khlai katinai bo jaga tongnai Tamo khlaithai tei joto pohor tonglak monak angui thangnai air strike rijakma jorao nukjagui tongmarok kisarunani bagino emergency o dakti khlaino civilian rok area no protect khlainani safe khlainani aborok phurungjakni mock drill logiwo civilian rok camouflage chumthaniwo kubuni mani bai kobolui tongnani chumnani attack khlaimani jorao sinui mania jat khlai katiu tongnani bagino omorok phurungjakna haini bagino kendro hapangni phasingtei home Ministry phasingtei no o notice rijaka eba saklaijaka 7 tarik May ni simi no Bharat hakotoni kurung hasteo o mock drill khlaijak sinai hinai